Ukamaza yamba programu ikumayambiriro ikumazaoneka ngati kuti sikhala yokoma, koma mkulu ameneyu walongosola zinthu zomvetsa chisoni komanso zokhuza kwambiri mpakana anafikatu ponena kuti anduna anga anali amkaka ali anduna so foreign affairs basi anangoti yayi iniyo sipono zipita nakabuzani imene mukalowere msatero ndalakwa chani sana neneso ndalakwa ine ayi ndaphunzitsa pena pali ponse ayi mkulu ameneyu ndi Ben Botolo, mkulu wa ADMAC watsopano. Nde tiye tibwerere pambuyo timve nkhani yonse. Ben Botolo amene ndi CEO wa ADMAC, ndikulandireni bambo Botolo, mwatilemekeza kwambiri. CEO wa mpepala ziko mwambiri mwapita kuti ndi ADMAC wanyuwa namba ntchito pa 4 December ali tinambo limpa kale Ben Botolo ndi nyamata amene wagwira ntchito ya Itali Mboma. Anagwirapo ntchito ku statistics, anagwirapo ntchito ku nduna wa zachuma, anagwirapo ntchito ku nduna wa za maplani ya zachuma, anagwirapo ku nduna wa uona nkhani zakunja, anagwirapo maudindo amene wa ngati ku kunja kunali principal secretary kuyang'ana za kunja, ku finance foreign affairs ku finance, ku treasury, secretary to the treasury. Foreign affairs zaka zake ziti foreign affairs kuchokera mu chaka cha 2018 paka na 2018 29 yes ndikenako nazapita so 2017 2016 17 paka na 18 yonali ku secretary to the treasury. Nali kumene kwa 2017 18 paka na chamba 19 nali kumene kwa tena kumasenta mwapita ku foreign affairs. Indeed. So mwagwira ntchito mboma all your life? All my life nagwira ntchito mboma paka na zaka 34. Ndiye litadzabwera boma la Congress ndisi mudaonekenso ndangobwera la Congress ndili ku foreign affairs. Anduna anga anali amkaka ali anduna so foreign affairs basi anangoti yayi iniyo sipono zipita nakabuzani imene mukalowere msatero ndalakwa chani sana neneso ndalakwa ine ayi ndaphunzitsa pena pali ponse ayi koma pitani kayi pamene amene zoti yayi sipano mupite ku OPC akuti mukupita ku OPC osati kuti pali ulemu ya amene mukupita ndithu kangokhala kumene kuchako akangoti upita nekoko kumakanguza kuti basi abantu mupera kangokhala ku nyumba. So munakhala ku nyumba basi mwakhala ku nyumba kena kuti yayi muziona za manifesto so ndafunsa kuti ndio manifesto yake iti chifukwa boma lilipo lindila tonse alliance ndiye ndiyangane za UTM ndiyangane za MCP ndiyangane za PP ndiye nduze kuti which is the common manifesto sa nduze auti tatiye mzangu yangane manifesto yo ndiye ndati inezoyambisa ndiye usindi kufuna ya chukwa nikani zimene na changu mwasanga yes nazawerenga manifesto onse ajawo within a day. Usiku onse nazawerenga ndiye nazaona kuti zinthu zikusiyana zimene ukamba MCP zimene ukamba PP zimene ukamba UTM ndizosiyana ndiye nauza bwana kuti zinthu zizosiyana chimene ningasindikize ni kuti apapa ndiye akugwira ni chakuti chakhala kuti cha UTM wazana kuti ndine wa UTM basi pakana mangulandira mangole pakana pension yanga ndi akulu ndakhala ndatopa ndikukhala ndifubwa ngondipumisa ndiziwe kandi mangulandira ndrama kuti wakhala pansi so gali moto anakusungirani gali moto yanga nthawi imene yoyo kuti inalita kwana kale yoti neyeso pano ndigule ndiye basi munangogula zonse zona ma benefits anga onse sana akhuzepo zonse zanga koma kuchito simapita gali moto nayo kuchito sapita nali PS ungu yembeke khala basi andakuti munali pambiri yes ngakhale alipo bwana anga alipo panopa wa chief secretary analiso kumene koko anali kulanda
ndi amene soma ndiuza kunena kuti asaidi una kuti choti machola na first name Ben ndakusira office janja choka kaya ndikunaneso ndikupita basi chimachititsa zimene zinjani because you are well trained 34 years in the civil service ngati panali kudalira tinayenera kudalira anthu ngati ichi ndi ndale ndi chani chimene chimachitika one zimakhala ndale koma anthu ena nimawunikira ngakhale anyamatanga ngakhale panopa ku Adibank ndikuwunikira ine namba ntchito nthawi ya Kamuzu 1990 nthawi ya Kamuzu imene Kamuzu ndithu alipo pamene mamba ife ntchito mabwana anthawi imeneyo ngakhala kuti zikuchitika ngati panopa izizi bwezi ntchito sikulibeko ntchito kulibeko chifukwa nthawi imene jayo amaona capability ama promotion so capability ndimene munthu ukupangira ndizinakhala kuna imeneyo pamene amatileba ntchito una kuti amaita kusema kuti tikukulembani ntchito apapaye kagwireni ntchito ndi mtima wonse koma sopano ndale zikubwera kumapeto ukuku kuna kuti kubwera uyu kuchosa ukapanga litaya uzipita zipita chifukwa ndi cheni chinthu ichi ndi cheni mmene uliliwo experience ma directors ajama experience na mmene wadusamu yosakwaziwa that's right wena kuchita passover ma directors ena kuchita passover so kuma deputy directors kuma kuti kungobwera uko khala apa ndiwe PS waononga boma zinachitika pano au basi kono ndio unaanza kumasaka boma jala taso pano mbaja kungobwera munthu kuchokera kaya kutumene nali sana kwirepo mboma straight to PS waononga napita kumpemba ine nakalako 8 weeks kundiphunzisa za audit kundiphunzisa za finance kundiphunzisa administration yonse ya boma ndili kamnyamata ndangamba kumene chizona PO wena kupita process imene ndiye umakhanga kuseka amakuza ndikuti mete kukupanga ife pano election hizi muzaziwa kusogolo ndiye ukamakula pa yona manosi akumpemba aja ndi zinthu ziti ndi izi tupanga motivate anthu kukhala ni anthu ndi bwanji kodi anthu aungalumikenze bwanji zimakhala ukuphunzira kutokera kumpemba kucha hayi imeneyo makuti usinaphunzirepo za boma mene limayendera basi ndiwe bwana sopano ndi wankulu ndiye amakukhala ndi bwana alitu ndiye mmawanza ma meetings oita zawo ena makita kukhala meeting yakuti kodi ORT yanga ili kuti ORT ni vote imene tekeze kuti ya treasury kapena ya unduna wina uli onse ukani foreign affairs vote yao 260 muli other recurrent expenditures zapangidwa vote kuchokera ku parliament that's right ango kutenga kuchoka kunja funso la yamba mena umavuma nalo Brian ndona kuti kodi ORT yanga muti dilipile masalarizi dilipile moguri kuti si yako ya iweyo hii ya ndi yanga ini afini dino DBD zipitani boma simba ndacho hii mfuna mutipange frustrate nguti komerera pa ndio mambo lani dakara tomapita nauti kwa komerera ugwamana ORT which is very it's pathetic pathetic ndio umafunika kuti grooming ija ichitika bwino okule mu civil service kungofikira okhala director singaende kapena deputy director singaende muntu suna limboma singaende monga li panopa experience yanga ya secretary to the treasury umayang'aniwa soma company onse aboma chuka ndiwe shareholder wankulu 99% imakhala yakani yako is secretary to the treasury nthawi ija ndili ST timalephera kusolve ma problem amene ajawo pano pati nakasolve bwanji makaudi experience mwe ndani uli nayo makuti angokutenganso kuti bwana tatile mbachiterani company ijayo makhaso chaos yake mama mavuto ukusopo yambira ndiye ndimene timakumana nazo kwambiri ndi zimenezo zokana so ndi ndale zimene zikutivuta ndale would you blame it ndale kapena anthu ena mu ndale mu amene amakhala chimene chimachitika kwambiri ndi ichi pali anthu amene amakhala amene momwe chikuwa masiku amene chitika chona kuti pali ena ake una kuti if the government yanguti yasinthana amati mwa watu ndiuti ndio mene nafeso tikapangepo pali ena ngoti okay boma la sintha ifeso pano
tipite tikagwira ntchito ndi boma lichalo. Okay. Ndipo makhala ndale zosiyana pamene baba kuti chuchitika papa ndichani. Koma at the end of the day government ina kutani kuyenda. And yena kuyenda ndondomeko wake. Ndiko ndi kuona kuti kodi ma skills alipowa ndi antundu wanje. Nkhani imene inalipo mbuyo mutingane kuti terekeze amalemu yawo Kamphambe Nkhoma. Okay. Na janaso ntchito ndawo yaitali. Amachita kana kungonja na office kwao. Ine ndili mwana. Singaona ndi mabwana ngati amene wewe. Aya. Abotolo mulipo itabwera nkulu. Ntchito mukugwira nefe tikuiona ndiye tukamba ndi mabwana promotion yani kubwera. Ine ndiliba wina aliyenso ndi ang'anira ndi kulibe. No connections. Mabwana jangu ndo kuma ntchito mene mukugwira ndaiona. Mutaniza kwambiri. Aba tipange isi. Asani medina kubwera mukapange zakuti akuzani amabwana. Bora mpange ndio zaka yote ndio zikutani zikuyenda and they are rewarding you for you to be hard working. Wasa tifanya umene mwachokera. Balibe. I never knew anyone. Munalibe mbale wanga wina alliance. Zose zimangobwera only marriage kumapita ukoko mapanga promo up to the secretary of the treasury. Amene anipanga secretary of the treasury ni Professor Arthur Peter Mutharika. Nayo yake. Amene anipanga uni kichoke pa director anipite pa PS anali Maremu Bingo. Why? Chochokira Bingo anali mmozi wandu nayanga ali Minister of Economic Planning. Then the director. Okay. So we could chat la baba John. And we could argue, and he was a very good monster argument kwambiri economically. Okay. Ndiye kuti bwana kuti chuma chende bwana pangana chonje ama plan sama enda chonje abanje uko kubanje ya kodi unapita ku heaven bwana sina pita kwa ya enda pita ku heaven kuja kuli chuma cha chukuru kwambiri chipange ko sell kumene kuja malemo. So you argue like that. Ndiye kama panga zimene iwaja akufuna and akuna chifu chugenda bwino. They will not hold you back. They say no, promote this guy. He's capable of doing whatever I want to do. Yeah, because they would just call me about already when let's just shake hands. Authorities are very pleased with you. Bwana bwanje mafuna kuti mpeleke ichi strategy paper iyi komando ndomeko yake mene mwaya alira inu mene muja ndiye abuna kwambiri and they are happy. Muziko kwambiri bwana. Ineso ndi pinaso kumbuyo kupanya matanga mene kwena uchito anyamata khani hapa. Mabwana kusangala kwambiri. Ndiye they are looking into it. Ine nikamakwera nawo saudani so akwera naso ipanga ma recommendation yangu aweno panga recommend kuna kuti munthu amene kupanga waji kwambiri hadi ndi kuyali regardless of the region of the tribe. Kumpoto kandi kumzimba pa central region ku southern region palibe wina amene akutonera pano anganena kuti amene anganena kuti mzibambo uyu oyipa kwambiri palibe. I have promoted new foreign affairs in such mozi I promoted the body good gapa sanchito ija agugwira mu nchito ija regardless ukanja kumulanje kaimba kuchitipa for I should not victimize my people to kutoka ya mozi like ukira chito kwambiri I have promoted yes yakane ni mene kumaso uyuso wa kumzimba ngadopanga promo wakugera chito kwambiri nisamkomerere ya abwerenso kuti tisama khale ndi kuti uyu akwachokera kuti tikatero tiononga dziko. Tsopano mwakupeza bwanji kwa Adimaki ndakupeza. Chuka ngati ST nazakhala ponso mbuyomo pang'ono nazachitamo pipi mwa Adimaki mbya nazakhala body kamozi kana yake mabody nake mwa Adimaki mbya tumapanga delegate. Okay. Mwakhala kuti ulima issues yani ndio mapita kuweka. Ngati ST. Okay. Ndikaona kuti iwe takhala kai. Kuti zinthu zakuti kumene kaoneka. Ndiye nazapita kukaona kumene kujako. Ndiye ndakupeza. There was one penalty mistake imozi imene inachitika aikulu kwambiri imene inakanga talibweresa kwa Adimaki kupangono anthu amene anapanga ajani anthu amene anagwira ntchito mu Adimaki ambiri anali experience ndiye tinazabweresapo anthu ena kuti Adimaki yasakuiziwa amene ikuyendera ndiye ena kuti mungapemphaso nzeru kwa anthu omwe achanso achinachosa ntchito achanso ndiye kuona zipwirikiti zokha tipite kumisika ukuku kwa pedwa ndalama tipite ukuku kwa pasisi kuyenda tikalime munda unso sukuyenda ufa ngofika kumene sikumene kufika kumene mu office news natuluka
aulisa ufa yala mfumo mbona chote kana bambando vuno ndiye kuona ma process yetu one by one. Marketing strategy tiyike ukoko kukulima ukunso tiyike so ukunso adding value tiyike so aponso ndiye bangaso asese kuti kodi ma industries athu ndiye ati ku adima kunoko tindi ma general atatu yogera chido ndi imosi kupanga atatu amazo kuti ndi capacity ya cotton 1 otherwise usata kupanga imosi yoka basi facha atatu ndio na okay bali vuto hapa tindi then sort out cotton watu kupanga produce bwanji tingamuchu usebwanji tindi Daro processing plant state of the art kuchenza nili wonde ngakhale siku limozi sitinaende kinapangidwa 20 chinamba bwino twa inabwera nthawi ya malemu bingo zinthuzi ndiye ma engineers anabwera kena kunikuchira kazikisa zaipeza ma 2015 2016 mankhale siku lale palibepo ngakhale kuti pangapo Daro packet yakuti palibe zanyuani zonse zanyuani blandi nyo mukati Daro ndi uli chani Daro ndi nandolo chipere cha nandolo timapanga chipere cha nandolo chiwanza tupaja Middle East uko East amakonda kudya kwambiri chipere kuti tiyangopanga chipere chimene chichi one tukuyanga na misika yakunja kumoso malawiso amadya chipere cha nandolo ngati mene akudyera masoya pieces ndiye bwanji pangeso kachipere kena azipanga ngalira kudya soya pieces mawa kuzaso kudya soya pakachipere kena ndiye process mene mfadi ya jambepo panopa machine mlinawo machine alipo ndiye awuli simapanga chifanya panalibe ruso kama panalibe chidwi ndizo zinabwera manje vurake ndene ndiye nikusonda ona kuti pamene tikusintha ma system awanso anthuzo nawonso amakaso ma priorities awonso mamoti akali ma priorities azimene ziliposo ndiye kupanga sense kuti ichi sichikuyenda chifukwa chani china chitika ndi chani tinagula nandolo tinagula nandolo tikapanga loss tiye tione kuti kodi chachipangisa loss yo ndiye ndi chani ndiye tingapange bwanji kuti pange profit kodi akufunika kuti ku Bangladesh ndiye titume anyamata tikali ndiye anyamata aku trade huko tiye tione misika imene akufuna uje ndiyete ndiye fedi yakuze kuti tinditane kuti uje ni watu ndi uyo chipere chathu ndi ichi tikagulise so munagamba kwa mumufulumira impact ya kuthetsedwa kwa Adima andu nawo popanga zimenezo acholinga chawo chinati yafa kapena mwazimvetsa tsopa acholinga chawo pakana pano ine sindavesi ndafufuza konse kuja inangokhala decision and decision imene jayo inangokhala kuti surprised amene angathese chinthu chimene chichacho sangathese kumene kungochima kaye temporarily pakuza kukhala mwina executive order yochokera kwa bwana mkulu president kuti ataimanikaye chifukwa zimene chazo is under statutory corporation under OPC OPC ili manja mabwana mkulu una kuti achimetayimanikaye or board of directors to achita point board of directors ndiye boma likuzobora kwa board of directors zajani adimaki ndiye board of directors ati pesa ifeo tayimanikaye apapa msapireso kaye nchito pending review kuti chikuchitika munomo ndichani pali nkhani ziti pali anthu ambiri mufuna kapena study jantundu wanje kuti chitike munomo ndiye CEO ndi board of directors auza ona kuti bwana ngati kufuna chinthu mchambise pali core team iyi ndimene kwenisa yani adimaki ena wanje antike nawo kungamponya apapa ba kwasiya awawa kuti adimaki ifa ndiye ife mwazo nation ndiyili apa iyi ndiye sikathe kuziwa mnoma kuti kodi abwana opomwe panga zimene zozo cholinga chawo chinachiti anangodzuka basi adimaki ata osazipita kwawo that decision only cost adimaki 25 billion no why osatiwe mwanzo mwacho sayi you didn't follow the procedure and you don't have the powers kwacho sera mchika but it became now a political no this thing has got its shareholders chinthu chinso chili ndi anthu ake amene amachendesa board of directors plus ma executive management angochoka wina kuti chinthu chichata 25 billion pakana panopa ena ona kuti sinalipire ndiye kuna kuti
tafufuzani kapena ino ni ghost workers kapena ndia kamene nacho sanchito chifanya koma Adimark you spent 25 billion over the company yo Uganda nanga sita panga 25 billion mwapita kwa mwini wake wa company ST ST chifiyani chiti ndi decision isina chokere kwa Adimark kunoke inachokera kuti inachokera kumweko yeah that's right yeah ndiye person indrama zote hapa alipilive anapeleka tinamva so kuti anthu ena mwa apita ku suspension chachitika njani mene ina lili witch hunting bwana si witch hunting nchito za witch hunting ndiye palibepo panatuka karipoti kena kake a board anangoyamika kuti karipoti kamene kakatuluka aka kuti ena ake abwerepo atiyang'anireso karipoti kamene kamandondomeko yake makosana awawa abachoka kaya chifukwa azikhala ndi influence mmene enawo azipezera zifukwa zimene zisi ndiye suspicion ila kuna kuti pasakhaleso pokapokapo ngati mukufunidwa mubwera kuntchito koma pasakhale ena influence kuti independent audit ikachitika ndiye kuchoka ku independent audit ya board naso zakhala pansi zachoka ku independent audit ndeka singapange audit yanga yainendeka kena ko ndiyambepo mene mukuyamphwa ino ndikhala ku witch hunting so board mnangopangisa ka internal audit ndiye akupasani ndiye mbapanga action report hiyo inapeza kuti yani zambiri mbiri tikupeza kuna kuti pali nkhani ngati ija wama kuti ufa uja mukunaola uja kuti panali business plan yake anthu ndwanji tione kuti mapanga bwanji malimidwe anu malima bwanji minda yapezeka iyi mapanga lizi sabulizi minda amene wa malima bwanji pali zambiri mbiri kuti kodi procurement ya icho ndi icho inaenda munagula bwanji zinthu ngati zimene zozo patilipo tingapo ndithu timene board sana sangalale nazo iye kodi ndi board sinu yoyi Sasa tamaloza jai abono la abilitsa kunyumba abono la abilitsa kunyumba amene analemba makalata wo akuluakuluwo alinga mandondomeko yawo ndi chia wanga wa board chanda anyandule ndi amene analemba koma malinga ndi malamulo ake twala lipo sena yeso ang'ono board singalembera amene decision anapanga ndani ku board resolution ilipo ndenda anthu angati pafupi pano palipo anthu 5 anthu 6 anthu 5 or 6 tindi my colleague former CEO ndiye tuli ndi amakata pali anyongani pali azili ya kasu pali akwatiwani ndiye pali waligo ndiye pali wa procurement so ndiye tsopano company yo anthu sewa achoka maximum ndi akula mene nanga onsewa ndiye company ndiye mwatsala noka ndiye zonse mungopanga noka abode naye amigranso kuna kuti pabwere ena yake amene angathandize ma-acting ndiyeka panthu ndondomeko ya within the corporation meanwhile akuti apange mwasangasanga apapa komanso tikulemberanso talembera kale kuje ku OPC ndi ku nduna wathu wa agriculture kuti ngati pali ena ndi ena kuti akuzati thandiza kunoko kandi cooperations uku kaya ndi ku zolima izi polisi chitumizire ndi anthu sakale kundeka kunoko ya kumaso tikasuminitu ina imene ingathandiza kandi mene inanga siye ujeni ndiye kuti amene wananyamula the box ya company amene ndiye anthu awa ndiye mene kuti ko team yonse company ndiye ali kunyumba tuya pano pali kunyumba ko team mwangochala noka kumene kuti executive management ndi imene kwa panopa alipo acting director wa operations acting director wa finance acting director wa human resource wa corporate service and tili ndi intern alipo ina wake huku ngakale alipo legal services manager alipo yeka ngati wadi wara kuti legal services yaitani isafara
Ndiye kula kulia kuliko kunoko kulimiranda ya mbili. Amkala kwa mtu mmoja. Ndiye alindi intend, why intend kwa why intend ndine lawyer. Kuma sana muloleze kuti azipanga za mapita ukoti kuti azingapita mango vese. Yeah. So is a tend bwino kuti apapa ndimekake ikala bwanji. Kodi mulima chimanga kapena mu gula chimanga? Ngati Adimark ife yotenera kupanga zonse ziwiri. Mulima ndi kugula. Tiliminda okulu kambi uli ku Magoche kukatuli. About 108 hectares. Yina yo ndi ayingono ino. Pano pa malima? Takayino sidalime. 188 hectares. Sinalimidwe. Kaya limidwa ku kayangalisa li 20 mwina amsatero. Sinalimidwe. Vuno cha. Khataka zomwe fufuza basi. Kanza kidego ngando kula papa leo rindu kula zimene afufuze maiteno ina. Kani za mundazo zimene muso. Yes. Kanza mundazo zimene. Ye kuwenga sauti kodi tina chitika ndi chani. Fertilizer muna gula munazala mbeu zingati. Nanga zinazo zili kuti. Ndiye ndimaonerazo azikati. Ndiye kani imeneyo. Kani imeneyo sopano. Mbewa inagula ya 180 hectares. Minaso posa so minaso. Ayo kuri mukaba ni makampani. So ngata zibaka so Adimark tinairekerera. Honest tinairekerera. Chintu chijacho jegeze kuti kulinjala. Malai. Tu Adimark ndi gauzi wiki. Commercial ndi social. Yeah. Udi kulinjala panopa kurumbi. Ana utsegulanisika wa Adimark. Example malimidwe kuti mukuona anthu akamadusa museni kuti akulima pa ndani Adimark kuma ife zafuna kuti kuleso chambiri inso kutoka kwa ali matenga hapo example sizi kuchitika hiyo. So to answer my question, mulindi minda Adimark minda ilipo kuma so mapanga so lease ina out ndiye mwalima si mnalime. Mene kan kunena mwachuchu. Munene mwachuchu ba. Akakuona ni ba. Ndunene mwachuchu. Palima answer yeni mene ngakwanke ni leo. Out of 700 hectares nina tangolima 50 hectares. Out of 700 hectares. Mulina ma hectares seo? Ila tunakita kupanga sublease or leasing. Okay. Out of that kutapangalizi muminda jayo even watu wakatuli 108 mina tangolima kwa 20 hectares si tunalima palibe kulima wamene wao palibe kulima chwa wamene wao ndi kulima kwenda kuti 20 hectares ndi anthu amene angono kuti azilima 20 hectares. Adimark singalime 20 hectares pachaka singateke nje isiyo kulima ndesiye kulima. Yes. Adimark isinina kuti ife kulima 500 hectares to 1000 hectares to 3000 hectares mose ndi machine amene tupanga ulimi othilira kumawe sana chimanga cha mbewu ndiye ndi Adimark imene ngati tupanga zimene zozo tingoseka umene kukutika kwa ntina zilimu zilibe upangiri ndiye kuti chinachititsa kuti musalime nja panalibe ukaswiri wenwe panalibe ukaswiri ndiye matani ndiye panalibe ukaswiri funa kuti ndayang'ana ma files anthu onse mwina ndi awiri lumozi amene angane kuti anapita kubunda ali ndi upangiri wa oli mapang'ono so upangiriwo ambiriwo ali ku engineering mwina awiri amene wapa kuti akulima papa crop production kuti ndikulima chimanga tufuni kuti tisilema nkhwala kuti fertilizer nthawi yakuti tizapangeza kuti mwina kwako mwina alipo ndi mozi ndi amene yonso si alibe so ntchito kuti aziyang'anira minda yayi munjira ina palibe munthu amene alikaswiri kuyang'anira ulimi kwa Adimark as I'm speaking now yeti kuma ntchito ndi yauli mwina sana la kuita ndotomeko yake sana isatire kuyo ndikafreke pang'ono tiberaso ndinu ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi Dr. Benny Botolo amene ndi mkulu wa kampani ya Adimark. Bambo Botolo kuchokera ku Adimark. Nkhani ina imene
imakambidwa kwambiri ndiya chifukwa chimanga cholima ndi chakukanikani mukugula chimanga. Chimanga timagula tinagula papa kuma chambiri chimene timagula ifeyo chimakhala chonena kuti akunduna wa agriculture atiuza tigule kuti tiyathandize anzathu aku NFRA, National Food Reserve Agency, kuti akaike mukho. Tikayangana ifeyo storage capacity ibi ku Chatland kakuluchenza Chatland ndio palimbe pali office ya Adimag paselia pali warehouse ya kulu mukumbukire tu warehouse ya Adimag Grand Milling bakreza general ya Adimag mumagaya ufa magaya ufa gramiro timagaya pamene pachapa ndiye tikanda yonje na kuti tikapanga ku warehouse sade nasunga ba manager tikatenga warehouse ose kumalangalanga kuchilambula uko mene NFRA in about 180 or 200,000 metric tons. Ife akula ku ndinakula koma ngasimu kukula bwana siti kukula choona kuti voto mene nalipo ndi ma policy makers akamena mapanga ma policies pakala kwika chinthu mamuti konse chinthu chijacho timapangisa makampani ena tekezo kuti Adimag kale magulisa fertilizer twa mazo kuti kulima chimanga fertilizer imwe Adimag magulisa fertilizer ndio sababu kuti Adimag sagulisa fertilizer yayi small holder fertilizer revolving fund tipange imene yoyo yoti akunyosola Adimag small holder idatenga mphamvu za Adimag NFRA ikhale bunge lokali angosunga chimanga ku NFRA kujaku anthu amene ajawo chilo ya tabati apanga soja pali sapita misika kugulisa chimanga sapita misika kugulisa chimanga chankhala mungoke mujamu amene ajawo chilo ya tabati ma Adimag nali kale ndi 400,000 capacity mamodi nkokwe zijazo angona njira kuti mina subsidiary ya Adimag ziyanganyira ziti zimene zozo ndipo nali kuleka mene popo siti glass chatu pang'ono tfojonena kuti tiyamba milling yathu tizigaya kufasana fesa ndiye tiyamba pang'ono chabe chatu choti chipangaso so ichi chimapezeka misika ya Adimag chimachokera kuti chimene misika mwa Adimag pali ziwiri pali chija chachokera ku NFRA ama kubatsani kutipasa olo china chilikali mu warehouse mwathu olo atipasa kale fachikoza kukhala mu warehouse mwathu mujamo si chatu icha NFRA njena kusunga ndiye mazota anduna ajama ngolemba kapena PS agriculture atiuza kuna kuti chimanga chikukwera ntemo Adimag mupite kumene kuli misika kumene ndiye matipasa chimanga chimene chacho kuti mukapanga chimanga mechi nacho kale chocho kupitisa misika mene mujamo kuti mitengo isakwere kwa makhala kuti upangizo mene ochokera ku unduna wa agriculture si Adimag Adimag fendi commercial zamalonda ndiyetu kugula ndi kugulisa kwa tikapanga mene pajapo chopakhala malosses chani amene palibe profit izo zipita kwa ini yake achimanga chocho kwa pali mbeu zina timagula izo zimana kuti izizi ndi zathu za Adimag tipanga nazo business ndimafuna ndimvetsetse kuti misika ya Adimag mumatsekula pakakhala nidi simakhala yotsekula throughout the year simakhala mulibe mbeu makamuna mulibe mbeu yes mata kugulisa the whole year koma muli ndi misika across the country misika yoposa 400 mene momo muli anthu meti unit marketing officers ali muti mene panopa ifanye nepo ichichi a preamble to that Adimag yagula drying machines muli nawo alipo 11 alipo 11 across the country tukupanopa meti tukankula panopa tukuzara panopa ready for the season so na kuti panopa chaka chinocho at treasury angoti ndirama chamati pasa treasury ja ndi tengakoni ife tukupita kugula zinthu ndiye kachitsibwera ni chinyontho chipita machine kachosauma chipita machine abwere kwa Adimag chipita machine chikaumisidwa mmene mjamo ndithu chikaumisidwa koma tione kuna kuti tikhoza kugula chimene chacho ngati 100 ngolekeza 100 kg
Twacha chinyoto yote 100 kg. So na. Tikachumisa chikara 90. So na jaye so. So kuti ti balance hapa. Isichikulia kumu. Hapo yeye ngati tizikagulia panti ngumene aikayo pajambo tizoti tipanga ma loss opya kwambiri tipanga so business. Adi makilia. Twacha mpiricho chikala chinyonto chikauma wa muzapeza kuti derero kg yachimanga chacho mina ni 80 kg tinaso anali mazi chabe ndiye magula mazi simagula so chimanga ira mbewu imene mutati mwagula imene imakupatsani profit kwa Admark ndi chimanga pachimanga pali timati gross profit margins pachimanga ni 2%. Ndiye tikachosapo zinazozo mati cost maina ndina kumakala always negative. Sizimaenda. Kulibe business yachimanga mwana jakuti ingakupasa ni profit. Kulibe mpunga, yangota kula mpunga kandi kilombero kukalonga mzomba umo kulowa shire kula mpunga umene uja ndio tukupitisa kuti tisone tikaupange. Gross profit margin imakhala pakati pa 36 to 40%. Ndiye tukachosapa cost na uja profit be mazafika kandi ku 60% imene matipasa mapangabe phindu imene mapanga phindu kwa Admark. Kuti profit kuti onyese timpezi teketi Admark akufuna ka 15,000 metric tons ya cotton. That chaka chato. Bafuna 10,000 metric tons chaka chinojo ya cotton. Banango pesa ko osapitilia 1,000 metric tons. No. Yeah. Ndiye ma profit ambiri they are based on volume. Okay. Kuti zinthu zachubuka bwanji. Kama kaponi so mchwani pamwe mshwaji zinthu zambiri mapanga chani mapanga profit. So chinthu chonga mwachipanga kuti chili pa 10,000 yeah. Mfuna 10,000 volume metric tons. Mungakugula less than 900 chabuti. Ndimo zote mapanga. Talking about cotton. Muli ni machine kuchikwawa. Yes. Kukaronga asu muli nawo. Yes. Kuti sa Admark amene? Admark paka naso Belgium hapa. Pabalaka. Pabalaka so muli nawo. Atalipo. Zikuyenda? Hayi. Zimaenda pang'ono chifukwa ngakhale amene akuyenda amoziwo akuyenda ndi ati akuchikwawa kwanga. Okay. Amayenda. Okay. Ndi unguti thonje lichoke timbewu ta thonje so mutichoke. Ndi yamangu chosa timbewu tija timasidi to chosamo ndi thonje lene ndi chaso amadilitiro ndikuli chosamo. Ndiyo zapeza kuti chiyende mwina wa 6 months 7 months timangwenda mwina 4 weeks yamaliza kathanje kanu kosaje ndi chingokhala ndi chikhala chaka chose chathunthu mango lipidwa kumango chiyang'anira chinthu chingokhala. So vuto ndi chani? Vuto ndi kuti sitikulima thonje lokwanira. Vuto industry ya thonje vuto lalikulu kwambiri anthu vesi malipesesa. Anthu pakana pano pamsalipesesa. Amene apanga profit kwambiri thonje ndi ndani? Ndi anthu amene amagula seed ya thonjeja ndi mwinaso anthu amene akuzokapanga ansalu. Ndiyo wambiri amapitaso kunja. Thonje akakhala ochepa imweyo kunja kujama mgula. Thonje weni uyu. Amene kuna kuti thonje tampata mugula tukagulisa kunja. Ino mulibepo mphamvu pa mtengo wa thonje. Mulibepo. Chifukwa amene amaendera Liverpool, timati Liverpool index. Liverpool. Amaendera Liverpool index. Liverpool. Mitengo yake imakhala determined ku Liverpool. Foje thonje oli mindo malemu. Nangasi wa Malawi kandi ku Kenya kandi ku Zambia kandi ziko lonse lapansi. Ndi amazoja ku Brazil kuti ndi amazoona supply and demand ziko lapansi no. Nje kati ngamene uchayo ndamona kuti okay chabwe. Ndi tipita kumaya tikagule kumina uyo. Atipita ku Kenya tikagule ko. Bali kana ndi index manager thonje ukawo. Ndi tisinthe pang'ono industry. Timusinthe pang'ono. Thonje yemweoja. Tindi machine omba salu state of art kuti ngati ulusi meta vala ino ndine ukuombedwa mumuno company sita. Okay. Thonje mweoja? Zinthu zidaniso zisinda. Choti zinthu izi ukukuza sinda zindrama zambiri mutenga ndrama zija mukapange motivate ma farmers. Choti industry yani kuti iyende ifuna majani ma alimi acha ndi alimi acha sona azilima thonje wambiri. So inyupo opanga machine iwa. Cholinga yenu lina njani? Machine ya watu amangotira ponda ngojosamo masidio ndi thonje yenichi. Basi ndiye thonje likachoka kuchikwawa mupita noloko. Ndiye limapita mwina linake ku Switzerland,
ngani mapita kaya okulitsa kukhala Adimak okay nje makhala Adimak ine pita South Africa ine ndikunena kuti akuluakulu tikulakwisa chwa ameti kugulisa ve tilibe mphamvu pantengo ndi Liverpool index chimene anapanga ku India amanaso makusa tonje wambiri ku India atabwera ku Mahatma Gandhi anauza kuti tonje watu satani satuluka mu tiziomba salu zambiri zikombera zikombera choka kuti India akupanga anauza tonje situluka zalipa kuzanu ile wanga yo nizipanga industry yake kama muno machine ma David White ni mapeto anga kama muti muno adi batuna kuti mapeto chwa shia di makimi chacho kwa mapeto ila di makimi ina ni mashia zambiri mene mjamu adi makimi zona kuti ziko likaloro ngatoka daloro ngatoka chali cha adi makimi chacho mama utipange technology yaso pano kugisa be technology kale tugulisa ma plate bakuomba salu kwa mama utimpite pa computer ndungopanga basi zituluka zona muli ndi masomphenya otani about Adimak ine chituzi mene mukutipatsa zikuoneka kuti zinthu sizinaende koma inyo mukhoza kugwedeza zinthu nkuyamba kuyenda masomphenya anga ndiyawo ndikatenga mbewu ina iliyonse payoka tizimalizisa munjira ina ngani kutenga cotton pa Liverpool index ngokugulisa tonji jamene alili mja ayi ngati alipo ina kama panga zochosera kuzopukisira kukhutu kazopanga zofunika kuchipatala maswaps asapange so import kuchokera kunja iyayi tonje la choka mumu tukapanga zimene zichazo zopangira kuzo kumakutu ayi tipangire mumu zina zozo ndizo tikuomba salu state of art kandi ma jeans tonje kwa mumu tibweze ma industries amene akali muti mene mumu imene ndi mati industrialization ngasifika amene popo ndi udife tikhala olida pakana kale ndiye tenge chinthu ngati chimanga chomwechi panopa ayambapo because kupanga chimanga bikufuna ife ma popcorn osati ma popcorn kumalingana kuti ma cereals amene upanga ife pakana mapito ma cereals kuchako anazikani ma breakfast ma cereals opangidwa malai momo ziko yoteka bwinonso adi magiri nani fruit canning company ezona fruit canning timagula jamu tupanga jamu yemwe simunagulitsa anagulisa munagulitsa adi magina gulisa nsazikane ine kunalibe kuma anagulisa munagulitsa changu kala pacho chimapa mamoli dine kuti okay ndiye mukafika ku office muutani chifazi kuone kuti palibe chuchitika ngafika ku office kujako pa Zambia mene pachita ayi vilipo Zambia abonoro Zambia mukatsika chigali moto chopuma muutani ko kumene kukwadi maki pa Zambia okay pa Zambia manjira mene kujako panopa panopa tumanga ife panopa chinthu ichi chitachipezekera tikaza kumana 2027 mwapanga chani okay singangofikira 2027 yo ndapanga zakuti okay nene nakupangira pati yambira panopa plan ngati mufuna mkalime panopa ndauza kale anthu anga kuti peze agronomist amene angazoyeza chani zomalimidwe izizi jambe kupanga plan pompana okay ku Katuli kumene kuli 108 hectares ikama kwa na me matractor kupita ukaamba ukalima kumene matractor mnao alipo 5 matractor mnao alipo ma 5 ndizo limya zake zomwe okay apita kati plecho search cha chosa kati plan ngati kulizisa akambi lumba no kuchosako ndiye agronomist watu utimuze kuti sipano niambe nchito hii and I need the report every month what you are doing ezona zimeje singapange nthawi yokolola tageti tikhoza kukolola chimanga chochuluka kwambiri ideal mina andiuzira ma expert auna kuti kunoko kumalawi tu timasangalala kuti ayi ndapanga 4 ton per hectare the ideal is more than 80 ton to 12 ton per hectare ngatwanyamula 8 10 ngatwanyamula 10 ton choseja cha gamu 10 ton chacho pa hectare imozi yoto yondo ikatumbu pa ulipa malimidwe wino South Africa wapanga 15 ton per hectare adi magiupanga 2 ton per hectare no ndiye masewera nchifake ndikufunsa kuti mukapita mu office ngane ndimene nifuna nipange 15 ton 20 ton per hectare ngamza kwa chaka cha mazazo dia tisasiana kuyankhula na kujako nimapita ku office ndio mega mafanya pese 15 ton per hectare 20 ton per hectare panopa business imene mupanga ali ndiye chani panopa si optindi rice processing plant tinayo pamene bo upanga mpunga wetu wa superfire wambiri ya makala wadi make
tikupangira tini factory yako kuli wonde ngakhala factory panopa ya diapo chwa ni 1996 ndiye kuti yayi akula kuli mtikomere mtima so mugulisa mpunga timagulisa nyemba zimayenda masi zimayenda kwambiri malonda banje nyemba zilibe malonda I think zimakhala ndi mmene anthu ali nazo tikamayenda mwina mujeni umumu chimene chingafunika kwambiri pa nyemba papa ono mitengo ina ilosero tichite control anthu aja amene akugulisa mbali mwanse umuja mwambiri mujamu tiagule alibe kolowera amene ajawo akapeze nthawi azikalima kuti kumunda kujamu Admark agule usati anthu ngati mabwana muzipita ku Admark shop akugula chani nyemba usati muzima museucha kugula nyemba ndi another vision pachifukwa chimene yocho mu manifesto ya the current government aona kuti tikhale ndi mafriji mu malo amene tingapeze kuti zinthu zathu zaonongeke tizizika muti mmene momo ngati Admark ndiye imene yota ndaona chaka chinocho mene itiponya mwina tione chaka cha mawa chwati ndi zambiri tipange sort out izi zili izi bali zambiri zoita sort out ndiye tangote amatiza zimene zozo ndiye tambopanga produce okay storage zofunika kuti mene perishable na ne perishable za perishable zo tinzikasiyani mu cold room zinazozo zipita kusika straight zimene zipanga dry zozo tikhoza kudzaima kunena kuti tili ndi Admark mdzingoni kunyadira kwambiri liti 2 years time in 2 years time yes nthawi yatithera mawu anu omaliza adabwera Ben Botolo pa Times Television yang'anani kamera yathuyi mwauza chiyani Amalawi za Admark ndi company imene ili ya Amalawi kuchokera mbuyo monsemo anthu timagulisa Admark kugulisa chimanga ndi kugula chimanga mbewu ina iliyonseyo timakhala tikupita ku Admark kugulisa ndi kugula anthu anakhumudwa choti akatenga mbewu zawo kupita ku Admark imakhala ilibe ndalama chaka chinocho tachonderera ku treasury ati pasako ndalama zoti tiyambire kugulira mbewu ku Admark tigula mbewu zosiyana chimanga nandolo mpunga nyemba tonje imezo tikhala tikugula ndithu ku Admark kuti Admark yani yakale ija ibwerenso koma zafuna kuti nanunso muikepo azanja popita ku misika ya Admark pokagulisa kumaso mbuyo posagulanso ku Admark workforce mwatsalangati tsopano ku Admark amene tingane kuti alipo across the board anthu enene kuti onse ndi anthu tingane pafupifupi 400 ambiri anapita ndi 400 yachokera kuti ilipo nangaziti ndi misika cross ndiye ndi ma division 10 divisions mose muli anthu tima division manager operations manager unit operations manager mose muna mukuza district moze kuza ni misika 20 30 mose muna kala jani komando headquarters mupentality headquarters tamoni pa kangere babwinjani 30% tweaks abotolo so napanga proof kuti penta ndi nyumba ishi on a serious note ikapenta ndi chimene chicha mupenta najona 2 weeks ndipase 2 weeks zonda panga proof kale kuti anthu akapente nyumba zina pana uzo msayambira kupenda nyumbazo yapa kupenda chipindi ndiye muli pepo buno bwino Admark kwa makono kuti muli ma properties Admark kwambiri nyumba kuti izi zambiri zili mumodi guli nyumba khazwiro start kumajo se zambi zina za Admark zazo zabuza kusidwa tili ndi kulilongwe zili kwanso nyumba monse mmene mukamayenda mu Malawi munomu mukapita pana pake pali malaina mwamuna kuti malaina kaya pamponera mukumaliza mponera mwakona malaina mukamona muja muli nyumba za Admark kumalangalanga ndiyo kuli nyumba zambiri za Admark ndimene chinthu chikozo kala champhano ma property chili nawo koma ina ngokhala panopa ndakuwauza kuna kuti property ina ili yonse sikhala ipente niti ikonze alowemo anthu ngati Admark anthu akonsa ni nyumba zinazozo tipangise rent zibwesa ndalama ndikufuna ndikuyamikeni inu asiwo wanyuwani ali you are very passionate and I think Admark has the right person pa ntchito imene koma amati tilawekaye
ndione kuti kodi izi ndizona simati chaka chamawa mudzatonetsa ndidzakuonza kuti okay wamona katundu uja katiyeni kukatuli ndidzakutenga majournalist tiyeni kukatuli chaka ino ndikuza kutenga tiyeni kukatuli ndiye mukaona ndikusunga chaka chamawa ndidzakuza report msaituluse ndiye chaka chamawa tiyeni kukatuli ndiye ukamuka champulasa kumene kucha nakuti pamene abodo asanapiteko kunali chonchi panopa abwera panopa kutani chonchi. I wish you well. Thank you, Dr. Botolo. Thank you. Zikomo kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive ndandi bambo Ben Botolo amene ndi mkulu wa company ya Admark. Mkulu watsopano wampepa tajiro masula posa chidwa. Yes. Tajiro masula posa chidwa. Indeed. Adakhalapo secretary to treasury. Simphoma sewera ya. Thank you. Ndine Brian Banda malomwe ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and until next time it's goodbye.